un disco sobre el tiempo, la distancia y el espacio. Su propia voz se acompaña a sí misma. Qué frase tan genial que acabo de decir. Todo el Harmon de Midnight está en este disco, ¿eh? Si nadie lo dijo antes, lo digo yo. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que bien. Llegó el día que tanto me estaban pidiendo, que tanto estaban esperando. Espero que después de esto no me abandonen, ¿no? Vamos a reaccionar al fin a Evermore, que muchos nombran como especie de disco hermano o hermana de Folklore. Folklore. Obviamente, para los que ya me ven ya lo saben, pero yo estoy reaccionando a canciones y a veces discos enteros que no conozco. No tengo idea de absolutamente nada de Evermore. Por alguna razón, y me imagino parecido a Folklore, pero no sé. Acá agarré la deluxe version, vamos a ver si la hacemos entero, porque a ver si cuántos temas tienen, porque por ahí son demasiados. Bueno, parece que tiene 2 bonus tracks nada más, así que, bueno, quizás lo hacemos todo. Es un montón igual, 17 canciones, así que vamos a tratar de hacerlo entero. Pero va a llevar su tiempo. Bueno, va a ser un video largo porque son varias canciones. Yo me preparé un tecito para poder escuchar tomando algo. Y bueno, veremos qué tal. Suscríbanse, denle me gusta. Hay un cafecito para aportar al proyecto si quieren, que se los dejo ahí. Fuera de Argentina no funcionaba, pero ahora creo que hay una opción de criptomonedas. Si alguno de ustedes o alguna de ustedes tiene criptomonedas que está de afuera y quiere, bueno, lo puede hacer también, qué sé yo. Como siempre, les agradezco por estar acá. Vamos a ver qué tal. Vamos a empezar con este viaje, con este nuevo viaje. A veces me cuesta empezar uno porque un nuevo disco porque no estoy queriendo hacer todos seguidos, porque quiero realmente escucharlos, que se asienten en mí, volverlos a escuchar, pasar por esa era si se quiere, ¿no? Y aparte porque, bueno, no tengo tanto tiempo, hoy tengo un rato, así que vamos a hacerlo. Vamos a ir con Evermore, con Willow. Veo que ninguna canción tiene mucho más éxito que otras, excepto Willow, que es la que más, y la segunda, quizás porque son las primeras que se escuchan. Y vamos a escuchar qué tal. Vamos, sin más pausas. Guitarra. ¿Será más guitarrero este disco? I'm like the water when your ship rolled in that night. Rough on the surface, but you cut through like a knife. And if it was an open shut case, I never would have known from the look on your face. Lost in your current like a priceless wine. The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow. I'm begging for you to take my hand, wreck my plans, that's my man. Life was a willow and it bent right to your wind. Head on the pillow, I could feel you sneaking in. As if you were a mythical thing, like you were a trophy or a champion ring. And there was one prize I'd cheat to win. Hay algo acá que quiero pensar. The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow. I'm begging for you to take my hand, wreck my plans, that's my man. Siento que en esa parte como que se nota el puente entre este disco y Midnight. Como que hay algunas cosas. Ahora no me sale bien. Sweet like honey. Hay algo de karma en esta canción, en el estribillo, o en esa parte de esa canción. Hay alguna cosita de karma que está ahí. Sí, y me parece muy linda la guitarra. Está muy linda la guitarra. Muy linda. Porque está más compleja que simplemente. Está muy linda. That my train could take you home. Anywhere else is hollow. I'm begging for you to take my hand, wreck my plans, that's my man. Life was a willow and it bent right to your wind. They count me out time and time again. Life was a willow and it bent right to your wind.
signal and I'll meet you after dark. La verdad que es divertida la referencia, pero viene en un nivel de letra que queda medio raro, ¿no? Como que está en otra idea, todo un imaginario así vegetal y natural que lo de 90s Trend queda, qué sé yo, queda raro. Es divertido, pero queda raro. Tiene todo un aire medio como, si bien uno podría decir más folclórico, en el sentido de como el folclore más medieval, no medieval, porque no es medieval, pero que aparenta ser medieval, o estas cosas medio como Lorena McKennitt o Enya, tipo de música, sí, del norte de Europa. Tiene esa onda. Me suena más a esa onda. Está buenísimo. Show me the places where the others gave you scars. Now this is an open shut case. I guess I should have known from the look on your face. Every bait and switch was a work of art. The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow. I'm begging for you to take my hand, wreck my plans. That's my man. You know that my train could take you home. Anywhere else is hollow. I'm begging for you to take my hand, wreck my plans. That's my man. The more that you say, the less I know. Wherever you stray, I follow. Begging for you to take my hand, wreck my plans. That's my man. You know that my train can take you home. Anywhere else is hollow. Begging for you to take my hand, wreck my plans. That's my man. Hey, that's my man. Yeah, that's my man. Yeah, that's my man. Every bait and switch was a work of art. That's my man. Hey, that's my man. Begging for you to take my hand, wreck my plans. That's my man. Muy lindo. Me hizo acordar, ¿saben a qué me hizo acordar y por qué siento esa cosa medio folclórica? A Frozen. A esas guitarras de Frozen, de la banda de sonido de Frozen, medio así como tradicionales. Ese tipo de sonido, me parece. Muy linda canción. Me encantó la parte musical. La parte de las letras tendría que leerlo y escucharlo un poco más, porque no terminé como de enganchar un sentido así muy... No me engancharon tanto las letras de esta canción, pero tendría que volverlas a escuchar. Pero en cuanto a música, me gustó mucho. Me gustó sobre todo la parte de la guitarra, ¿no? La melodía y las letras están bien, pero lo que más llamó la atención es ese sonido. Es cierto, muy Frozen, pero bueno, para no vincularlo solamente a Disney y a Frozen, de vuelta, Lorena McKennitt, Enya, toda esa onda medio nórdica, irlandesa. Bueno, ¿qué más? Vamos a seguir a la siguiente. Champagne Problems. You booked the night train for a reason, so you could sit there in this hurt. Bustling crowds or silent sleepers, you're not sure which is worse. Because I dropped your hand while dancing, left you out there standing, crestfallen on the land in champagne problems. Your mom's ring in your pocket, my picture in your wallet. Your heart was glass, I dropped it, champagne problems. Ya cuando escuché Midnight les conté cómo me gusta cuando decide ir para abajo en las melodías. Y de vuelta me parece que encontramos otra conexión con Midnights. En Folklore y en 1989 no noté tanto estas bajadas. Y acá es clarísimo como Mastermind, ese tipo de cosas. Me parece que se nota el paso a Midnight. Si bien
yo creo que no se dice mucho que esto es parecido a Midnights, este disco. Se lo asocia a folclore, pero le estoy notando los puentes hacia lo que iba a ser después. Ya habiendo escuchado lo otro, ¿no? Por supuesto en ese momento por ahí no me hubiese dado cuenta. Y me parece que tiene algo que no suelo ver en ella, creo que no suelo ver, que es que está hablando de otra persona en vez de ella. Está hablando el punto de vista de alguien que se ve que ella lo dejó, o sea, no salió bien la relación, entonces es qué le pasa a la otra persona. Y generalmente ella habla como de ella, y acá me parece que está bueno ese otro punto de vista. Muy linda la canción, el piano simple, pero muy lindo. You told your family for a reason. You couldn't keep it in. Your sister splashed out on the bottle. Now no one's celebrating. Se adelantó a las cosas un poco. Dom Perignon, you brought it. No crowd of friends applauded. Your hometown skeptics called it champagne problems. You had a speech, you're speechless. Love slipped beyond your reaches, and I couldn't give a reason. Champagne problems. Volvieron las guitarras así acústicas, me encantaría decir criollas, pero imagino que no serán criollas sino acústicas. O sea, empezó con el piano, pero ahora están de vuelta esas guitarras que te hacen remitir a la primera canción con esa complejidad en el arpegio. Está muy linda la canción y muy linda la melodía, sobre todo la parte del estribillo. La parte de la estrofa es una melodía un poco más convencional, creo, pero está muy bien. Ustedes me van a decir, sí, esto es que le pasó con tal novio, pareja, lo que sea, entonces hizo esta canción. Cuéntenme como siempre y yo les voy a repetir nuevamente que está bien, pero me gustaría imaginar que ella imagina situaciones más allá de su experiencia y eso permite también que uno se apropie de esa experiencia y pueda ponerse en ese lugar, ¿no? Si no es alguien en concreto, sino que son arquetipos de personas X, entonces uno se puede poner más en ese lugar, ¿no? Pero por favor cuéntenme, sí, obviamente, de dónde imaginan o saben que viene esta canción. Your Midas touch on the Chevy door, November flush and your flannel cure. This dorm was once a madhouse. I made a joke, well it's made for me. ¿Midas no es el rey que lograba hacer que todo lo que tocaba se convirtiera en oro? No me quedó muy clara la referencia. The storm was once a madhouse, I made a joke, well it's made for me. Ok, porque es mad, no sé. Ok, sigamos. Evergreen, our group of friends, don't think we'll say that word again. Group of And friends. soon they'll have the nerve to deck the halls that we once walked through. One for the money, two for the show. I never was ready, so I watch you go. Sometimes you just don't know the answer till someone's on their knees and asks you. Hay muchas cosas para decir. One for the money, two for the show es como empieza una canción de Elvis. Por ahí viene de otro lado, pero no es one for the money, two for the show. Es una expresión, ¿no? Aparte que existe. Pero esto que dijo acá, our group of friends don't think we'll say that word again. Esa es fuerte. De vuelta en los detalles, a mí me pega más cuando Taylor Swift, en vez de decir, bueno, te amé, me amaste. No, nunca usa mucho la palabra love. Ahora que lo pienso, nunca habla mucho de amor. Nunca nombra la palabra amor. Me parece que no. O sí, me estoy equivocando. Por ahí poco. Pero va a los detalles que hacen que uno sienta esa situación más en lo cotidiano. Nunca vamos a decir de vuelta nuestro grupo de amigos. ¿No? No sé si la palabra, si es amigos a lo que se está refiriendo, pero yo entiendo como que nuestro grupo de amigos, porque ese nuestro se terminó.
y esa sensación de que ahora era un grupo de amigos ya no es más, tanto porque se dividen los amigos o porque ya no es nuestro y va a ser difícil como juntarlos porque, bueno, por las diferentes razones. She would have made such a lovely bride. No estoy What a haciendo- shame she's fucked in the head, they said. But you'll find the real thing instead. She'll patch up your tapestry that I shred and hold your hand while dancing. Never leave you standing, crestfallen on the landing with champagne problems. Your mom's ring in your pocket, her picture in your wallet. You won't remember all my champagne problems. You won't remember all my champagne problems. Sí, ese final que se siente la persona tocando y casi como la expresión del aire que sale por la boca, las guitarras o el piano en este caso al principio también suena muy cerca, muy como que estás aquí al lado, está muy como hogareña. Está muy buena la canción, es muy linda, me gusta que se ponga en ese lugar, hable del otro y, y le diga al final, bueno, después va a venir, te dicen que va a venir otra que no tenga todos estos problemas que te ocasiono yo y que tuviste conmigo. Lo peor es que un poco es cierto, y pareciera ser que no lo está diciendo como con una, como, ¿cómo se dice? Como un enojo, sino que es, porque es un poco así. Es cierto que después otra persona por ahí reemplaza ciertas cosas y el tiempo y todo eso hace lo que hace. Me pareció muy linda canción. Está este tema que ella lo viene repitiendo en otros discos, ¿no? Como le dicen que ella podría ser una buena esposa y bueno, pero que tiene problemas. Constantemente nos está marcando que todos dicen que esto que hace ella es raro, que no le duran los novios aparentemente, que el problema es ella, ¿no? Eso parece que está queriendo comentar todo el tiempo. Y lo que me gustaba de Midnight es que cuando empieza a hablar ella de sus problemas, ya no es tanto lo que los demás dicen sobre mi vida amorosa, sino que hay mucho de sus problemas de inseguridad, depresión, no sé si sus problemas, pero que aparecen esas temáticas que me parece que enriquecen un poco. En los demás discos hasta ahora, los problemas son siempre más vinculados a situaciones de amor. Bueno, muy lindo, vamos a seguir escuchando. Poca percusión hasta ahora. Gold Rush. La fiebre del oro. Gleaming, twinkling, eyes like sinking ships on waters so inviting. I almost jump in. I don't like a gold rush, gold rush. I don't like anticipating my face in a red flush. I don't like that anyone would die to feel your touch. Everybody wants you, everybody wonders what it would be like to love you. Walk past, quick brush. I don't like slow motion, double vision in rose blush. I don't like that falling feels like flying till the bone crush. Everybody wants you, but I don't like a gold rush. What must it be like to grow up that beautiful? With your hair falling into place like dominoes. I see me padding across your wooden floors with my Eagles t-shirt hanging from the door. Acá cambió un poco el ritmo, aunque empezó parecido a las otras, sí, con alguna guitarra de fondo y una sensación de vuelta, muy así. Todo el tiempo me pienso en esto que dije al principio, Frozen, Lorena McKennitt. Son cosas muy diferentes, pero al mismo tiempo tienen algo similar. Ok, está hablando de alguien, como esto de Gold Rush, es como, bueno, te atrapa como la fiebre del oro y decís, uy, mirá, quiero a este o a esta y te lanzás. Pero dices, pero pará, ojo, ¿por qué? ¿Sí?
Y lo dice desde un lugar medio como distante, ¿no? ¿Cómo será crecer tan hermoso o hermosa, ¿no? O lo que sea. Y es tentador pensar que está hablando de ella, hablando de algún tipo, pero también podría ser que esté hablando de ella misma, como de los demás mirándola a ella, ¿no? También puede ser. Everybody wonders what it would be like to love you. Pero no, bueno, no creo. No creo. No, seguramente sobre otra persona. Dinner parties, I call you out on your contrarian shit. And the coastal town we wandered around had never seen a love as pure as it. And then it fades into the gray of my day old tea, 'cause it could never be. 'Cause I don't like a gold rush, gold rush. I don't like anticipating my face in a red flush. I don't like that anyone without a feel your touch. Everybody wants you, everybody wonders what it would be like to love you. Walk past, quick rush. I don't like slow motion, double vision in rose blush. I don't like that falling feels like flying till the bone crush. Everybody wants you, but I don't like a gold rush. What must it be like to grow up that beautiful, with your hair falling into place like dominoes? My mind turns your life into folklore. I can't dare to dream about you anymore. At dinner parties won't call you out on your contrarian shit. In the coastal town we never found, we'll never see love as pure as it. 'Cause it fades into the gray of my day old tea. 'Cause Obviamente cuando dijo folklore seguramente todo el mundo lo escuchó y dijo, está conectando los dos discos. Pero hay cosas en los nombres los nombres de las canciones. Gold Rush, Willow y la otra era Champagne Problems. Bueno, esa no. Pero tiene como alguna imagen medio así de naturaleza, pero esta vez, no sé, es diferente, más de salón de western. Está bien, Gold Rush me lleva a eso, pero en general, The Damn Season, Nobody Happiness, es como si tuviera alguna reminiscencia del country. Los nombres de las canciones. Hay como algo en el universo semántico de la música country que me hace, por más que no sea el estilo. Me gusta cómo empieza y termina. Vieron que tiene esa introducción, Gleaming, Twinkling, Eyes Like Sinking Ships of Water, que es totalmente diferente esa parte de la canción. Es otra forma de cantar, es como otra canción incrustada y termina también en eso. Ese empezar y terminar de esa manera está muy bueno, que es como la parte hipnótica, como que me estoy hipnotizando con esa cosa dorada, ese oro. Pero también me hace acordar de vuelta, hay como las raíces de Midnights. Me hace acordar a ver, déjame pensar. La que dice, I'm falling in love. Se me fueron los nombres. Labyrinth. It only seems gleaming. O sea, no es lo mismo, pero me parece que está empezando a tener el germen de Midnights. Y no esperaba encontrar similitudes con Midnights. Esperaba encontrar similitudes con Folklore. Y estoy yendo más para el otro lado yo. Bueno, muy bien, muy bien. Esta canción quizás no me gustó tanto como las otras dos, pero está linda. Tis the Damn Season. Ese Tis también es medio country. If I wanted to know who you were hanging with while I was gone, I would have asked you. It's the kind of cold, fogs up windshield glass, but I felt it when I passed you. There's an ache in you, but there by the ache in me. But if it's all the same to you, it's the same to me. So we could call it even, you could call me babe for the weekend. 'Tis the damn season right this time. I'm staying at my parents' house, and the road not taking looks real good now. And it always
soul that used to be ours. The holidays linger like bad perfume. You can run but only so far. I escaped it too. Remember how you watched me leave. Muy melancólica esta. Recordar momentos detrás de un vidrio lluvioso. O una situación así de frío. Muy lindas imágenes tiene. No me llama tanto, esta no me llama tanto la atención la música como sí las imágenes que usa poéticamente. But if it's okay with you, it's okay with me. We could call it even. You could call me babe for the weekend. 'Tis the damn season, write this down. I'm staying at my parents' house, and the road not taking looks real good now. Time flies, messy as the mud on your truck tires. Now I'm missing your smile, hear me out. We could just ride around, and the road not taking looks real good now. And it always leads to you in my hometown. Sleeping half the day just for old time's sake. I won't ask you to wait if you don't ask me to stay. So I'll go back to LA and the so-called friends who write books about me if I ever make it, and wonder about the only soul who can tell which smiles I'm faking. And the heart I know I'm breaking is my own. To leave the warmest bed I've ever known. We could call it even. Bueno, claramente me parece que está hablando de sea su hogar o un lugar donde estuvo, donde vivió y que tienen recuerdos y calidez mucho más fuerte que en LA, en Los Ángeles y alrededor de toda la fama y la gente con la que está. No es la primera vez que nos hace sentir que en su lugar natal o donde haya vivido desde pequeña dejó a alguna persona, ¿no? Y preguntarse si es lo correcto. Acá pareciera ser como que vuelve al lugar y parece un reencuentro. O quizás no es un reencuentro. Quizás es lo que ve son los fantasmas de lo que pasó con esa persona cuando estaban ahí en ese lugar, aunque no está la persona. Hay una cosa también de no tanto, pareciera no tanto hablar de una persona. Sí, habla de una persona. Pero como si la persona fuera el lugar, ¿no? Como si uno pudiera condensar todo lo que esa persona era en ese lugar que está visitando otra vez. Es muy melancólica, muy melancólica. Even though I'm leaving, and I'll be yours for the weekend. 'Tis the damn season. We could call it even. You could call me babe for the weekend. 'Tis the damn season. Write this down. I'm staying at my parents' house, and the road not taking looks real good now. Time flies, messy as the mud on your truck tires. Now I'm missing your smile, hear me out. We could just ride around, and the road not taking looks real good now. And it always leads to you in my hometown. It always leads to you in my hometown. Sí, hermosa canción para sentir nostalgia y melancolía de cosas. No es la primera vez que un artista habla de, ¿no? de la dualidad entre los que son realmente las personas que conocen, que la conocen, y el mundo así de la fama. Y deben tener muchas dudas, ¿no? De realmente qué conviene hacer, quedarse en un lugar o en otro. Y debe ser difícil volver y tener que... Sí, aparte volvés diferente. Si me hace volver famoso o famosa, el lugar también cambia con vos. Porque ya no puedes estar tranquilo, tranquila en esos lugares donde estabas tranquilo y tranquila. Sí, es una muy linda canción. Siento que a veces pierde la oportunidad. Es como hacer teoría de cosas que no existen, pero de
de hablar de temas que vayan más allá del amor. Por eso yo busco que por ahí no sea de una pareja que está encontrando. Claramente parece que sí, pero perfectamente uno puede hablar de nostalgia de un lugar y de eso, de la familia, de otras cosas que le generan nostalgia que no tienen por qué ser una pareja y diversificar un poco la temática. Pero bueno. Bueno, seguimos con la siguiente. Yo también estoy comiendo acá una facturita. A mí no me dieron para hacer ninguna publicidad, pero les digo, esto se llama Victorioso Pan, el lugar donde sale esta factura, y son espectaculares. Ahora, si quisieran que les haga publicidad, buenísimo, con un par de facturas a cambio, tolerated. I sit and watch you reading with your head low. I wake and watch you breathing with your eyes closed. I sit and watch you and notice everything you do or don't do. You're so much older and wiser, and I wait by the door like I'm just a kid. Use my best colors for your portrait. Lay the table with the fancy shit and watch you tolerate it. If it's all in my head, tell me now. Tell me I've got it wrong somehow. I know my love should be celebrated, but you tolerate it. I greet you with the battle heroes. Welcome. Ahí pegó un giro que no esperaba, porque al principio parecía ser que miraba a una persona con cierto amor, pero ese amor se convierte en inseguridad y... ¿cómo se llama? Inseguridad y rencor. Porque está usando esta palabra tolerated y está jugando con celebrated y tolerated y dice, mira todo lo que estoy dando y debería estar siendo celebrado esto, como... pero sin embargo es como... la sensación del otro es como, me estás tolerando nada más. Y tolerando tiene, frente a celebrando, tiene un sentido negativo. Al principio pensé que iba más por ahí me equivoco, pero que iba más por la idea de que bueno, mirá qué bueno que tolerás todas estas cosas que hago yo. Pero no, le está diciendo, pero ¿por qué solamente estás tolerando esto? Si está buenísimo lo que hago, no es tolerar lo que tiene que haber, tiene que ser una celebración que implica algo juntos, ¿no? Tolerar es como, bueno, hacé lo tuyo y yo estoy acá y lo miro y está bien, lo banco, lo acepto. Pero no te metes en la actividad del otro cuando lo tolerás. Cuando la celebrás, como dice acá, estás con el otro haciendo algo juntos. Muy buena la idea acá, muy buena idea, muy doloroso, pero muy linda idea. De vuelta la melodía está como más regular, pero va por la parte de las letras en estas partes, me parece. I take your indiscretions all in good fun. I sit and listen. I polish plates until they gleam and glisten. You're so much older and wiser, and I wait by the door like I'm just a kid. Use my best colors for your portrait. Lay the table with the fancy shit and watch you tolerate it. If it's all in my head, tell me now. Tell me I've got it wrong somehow. I know my love should be celebrated, but you tolerate it. Well, Perdón, pero por alguna razón me gusta más cuando los artistas muestran sus inseguridades y puede ser egoísta de uno, pero me parece que quedan más lindas las canciones y quedan de una manera, uno puede como simpatizar o empatizar o sentir algo parecido y reflejarse en eso. while you were out building other worlds.
where was I? Where's that man who threw blankets over my barbed wire? I made you my temple, my wheel, my sky. Now I'm begging for footnotes in the story of your life, drawing hearts in the byline, always taking up too much space or time. You assume I'm fine, but what would you do if break free and leave us in ruins? Took this dagger in me and removed it, gain the weight of you, then lose it. Believe me, I could do it. If it's all in my head, tell me now. Tell me I've got it wrong somehow. Jealousy, na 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 na. Eso es Mastermind. Ta, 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 ta. Está todo el Harmon de Midnights, un montón de Harmon de Midnights está en este disco, ¿eh? Si nadie lo dijo antes, lo digo yo. I know my love should be celebrated, but you tolerate it. I sit and watch you. Claro. ¿Cómo no va a andar yendo y viniendo de pareja? Como le dicen, bueno, estás con este y con otro, nadie te viene bien, qué sé yo, esas críticas. Si todos son unos tarados, o sea, si realmente ella está expresando lo que hacen los otros o lo que siente con los demás, siempre pasa que tenemos gente que me está hablando de gente que dice, no, pará, salí de ahí. No. O somos todos los hombres medio tarados, no sé. Pero claro, si uno empieza a darse cuenta de estas cosas y os quedás así en ese mundo cada vez más desplazado hacia los pie de página y los costados del cuaderno, como dice ella, y para esto toda centralidad, o bueno, o te moves a otro lado. Son decisiones súper difíciles, ¿eh? Sobre todo cuando se arma rutina de eso. Y esa última parte de mirá si hago esto, ¿no? Y el miedo de todos, como que seguro te daría miedo que yo hiciera esto, pero a mí también me da miedo hacer este cambio, ¿no? ¿Y qué hace si yo decido todo lo que hice al final, ¿no? Pero me parece que lo está expresando como con un miedo propio también, no solamente diciendo, mira, haría esto, sino que me da miedo también dar ese paso. Tolerated. Una muy buena introspección sobre vivir junto con alguien y sobre el desarrollo de una relación amorosa. Perfecto. Este es casi como un ensayo sobre ese aspecto del amor. Muy lindo, muy bien pensado, muy bien escrito, muy lindo. Nobody No Crime. Ah, esta es con Haim. No sé si la escuché alguna vez. Puede ser que una vez la escuché, ahora que lo pienso. He did it. Este es el nombre de una de las chicas, Haim. Estes, a friend of mine. We meet up every Tuesday night for dinner and a glass of wine. Estes been losing sleep. Her husband's acting different and it smells like infidelity. She says that ain't my Merlot on his mouth. That ain't my jewelry on our joint account. No, there ain't no doubt. I think I'm gonna call him out. She says, I think he did it, but I just can't prove it. I think he did it, but I just can't prove it. I think he did it, but I just can't prove it. No, nobody, no crime, but I ain't letting up until the day I die. Me gusta mucho la música de esta. El ritmo es totalmente diferente a los anteriores y creo que totalmente diferente a otras canciones que escuché de Taylor Swift. Aunque tiene de vuelta alguna cosita medio country, me parece.
yo sé que no escuché nada de ella, pero sé que sus comienzos son country y me parece que algo tiene, y hay una cosita ahí medio country. Como decías, es el nombre de una de las Haim, ¿no? Haim es la bajista. Así que la incluyeron ahí en la historia. Me gusta mucho y me gusta cómo está en tercera persona, cosa que también es algo que no aparece mucho, que sí aparece en folclore, pero que no aparece mucho en general en ella. Y es uno de esos temas. En Midnights también está... Oh, se me fueron los nombres. Como que bueno, medio de investigar a otro. Una canción medio detectivesca, ¿no? De venganza. Me olvidé el nombre de la otra canción de Midnights. SD wasn't there Tuesday night at Olive Garden at her job or anywhere. He reports his missing wife, and I noticed when I passed his house, his truck has got some brand new tires, and his mistress moved in, sleeps in Este's bed and everything. No, there ain't no doubt somebody's gotta catch him out, 'cause I think he did it, but I just can't prove it. I think he did it, but I just can't prove it. I think he did it, but I just can't prove it. No, nobody, no crime, but I ain't letting up until the day I die. I think he did it. No se nota mucho igual el componente de Haim. Ahí. Good thing my daddy made me get a boating license when I was 15. And I've cleaned enough houses to know how to cover up a scene. Good thing Este's sister's gonna swear she was with me. She was with me, dude. Good thing his mistress took out a big life insurance policy. They think she did it, but they just can't prove it. They think she did it, but they just can't prove it. She thinks I did it, but she just can't prove it. No, nobody, no crime, I wasn't letting up until the day. No, nobody, no crime, I wasn't letting up until the day. No, nobody, no crime, I wasn't letting up until the day he died. Sin duda, las Haim están ahí atrás, pero no aparecen como en primer plano. Yo creo que las voces fueron siempre de Taylor Swift, excepto los coros, y en Died, no en últimos anteriores, se nota mucho más la voz de Daniel Haim. Está muy buena la canción, y me parece una conexión que hago con otra canción de folclore, que también está en tercera persona, la de Rebecca, la de la casa, de Last Great American Dynasty, esa. En las dos hablan en tercera persona y hay alguna frase que le conecta con la persona que canta, con Taylor en este caso, ¿no? En el otro era, bueno, and the house was bought by me, and then it was bought by me. Como que era toda la historia de otra persona y fue comprada por mí. Y acá es toda la historia de otra persona, pero que toca a la persona que está cantando, a Taylor Swift, en She Was With Me. Gonna swear she was with me, I've cleaned enough houses, ¿no? Como bueno, ahí es una historia que cuenta, pero de la que es protagonista. Eso quiero decir. Es una historia en tercera persona de la que es protagonista. Lo mismo pasó en otra canción de folclore. Muy bueno, y me parece que... Claro, se nota mucho la diferencia porque también está Haim ahí. Pero es un estilo que estaría bueno que también explotara más ella. Muy bien. Está muy bien por ahora. Yo no sé si me está gustando más que folclore. Hay gente que parece que le gusta. Hay gente que... Yo creo que hasta este punto tiene canciones muy buenas, pero todavía creo que folclore me pareció que es un poquito más homogéneo, no sé. Igual me parece muy bueno. Seguimos. Estoy muy temprano todavía en el disco para decir mucho. Happiness. Honey, when I'm above the trees, I see this for what it is. But
I'm right down in it. All the years I've given is just shit we're dividing up. Showed you all of my hiding spots. I was dancing when the music stopped. And in the disbelief I can't face reinvention. I haven't met the new me yet. There'll be happiness after you, but there was happiness because of you. Both of these things can be true. There is happiness past the blood and bruise, past the curses and cries, beyond the terror in the nightfall, haunted by the look in my eyes. Lo corto en lugares que no debería. La voz de Taylor Swift en este caso está en un primer plano y se escucha tan nítida. Yo creo que ella podría cantar a capela, porque su voz es como si la voz mía me viniera acompañada con algún acompañamiento, con alguna textura que hace que no quede sola la voz. Su propia voz se acompaña a sí misma. Qué frase tan genial que acabo de decir. Su propia voz se acompaña a sí misma en el canto. Me parece que si le sacás toda la música no se siente solitaria. Habría que ver cómo canta. Hay muchas veces en que canta así con muy poco sonido de fondo y queda muy bien. Son canciones pesadas en cuanto a la introspección. But I loved you for a lifetime, leave it all behind, and there is happiness. Tell me, when did your winning smile begin to look like a smirk? When did all our lessons start to look like weapons pointed at my deepest hurt? I hope she'll be a beautiful fool who takes my spot next to you. No, I didn't mean that. Sorry, I can't see facts through all of my fury. You haven't met the new me yet. Pareciera... Voy a ir un poquito para atrás. Es un disco... Yo no sé si les da idea de otoño o de invierno a ustedes, pero a mí me da como la idea de otoño, esa imagen. Y es un disco tiene muchas cosas sobre el deterioro, así como las hojas caen y de alguna manera, está bien, en la naturaleza eso da algo nuevo, pero acá no aparece tanto esta idea de, bueno, me renuevo, sino la idea de las cosas que se deterioran, las relaciones deteriorándose, qué va pasando con el tiempo y qué va, ¿no? Y cómo todo se va como pudriendo un poco. Y es esa cosa junto con, es como que yo lo asocio también a la humedad, ¿no? A la humedad que pudre las cosas. Entonces, me parece que tiene ese olor a tierra húmeda que pudre las cosas. Eso me parece que siento con este disco. Lo cual lo hace un disco difícil de escuchar así nomás. O sea, que uno vuelva mucho, porque hay que tener como las ganas de pasar por eso. There'll be happiness after me, but there was happiness because of me. Both of these things I believe, there is happiness in our history, across a great divide. There is a glorious sunrise, dappled with the flickers of light from the dress I wore at midnight. Leave it all behind, and there is happiness. I can't make it go away by making you a villain. I guess it's the price I paid for 7 years in heaven. And I pulled your body into mine every goddamn night. Now I get fake niceties. No one teaches you what to do. A good man hurts you, and you know you hurt him too.
Claro, por ahí es una relación real, 7 años. Y acá está planteando algo mucho más complicado, que tiene que ver con la idea de deterioro que decía antes. No es un quiebre fuerte de tal persona me hizo algo mal y de alguna manera es violenta la ruptura y hay una razón clara por la cual odiar a alguien, separarse de alguien, no estar con alguien. Está hablando de a good man, está bien, hurts you, está bien, te lastima, está bien. Pero al mismo tiempo es más complicado, no es simplemente, bueno, sos un... te odio y chao. 7 años de relación, una persona que consideras buena y sabes que uno también genera ese dolor y es complicado cómo te sentís. Es complicado, no es, bueno, chao, que se vaya a cagar. No, porque el cariño está, las cosas que pasaron están. Por eso me parece que tiene que ver con el deterioro. Por ahí hubo una situación puntual en esto que está contando ella. Pero en el deterioro no hay un culpable, claro. Es el tiempo el culpable. Es la relación la culpable. Es el roce constante. La erosión. Ese es el culpable. Honey, when I'm above the trees, I see it for what it is. But now my eyes leak acid rain on the pillow where you used to lay your head. After giving you the best I had, tell me what to give after that. All you want from me now is the green light of forgiveness. You haven't met the new me yet, and I think she'll give you that. There'll be happiness after you, but there was happiness because of you too. Both of these things can be true. There is happiness in our history, across a great divide. There is a glorious sunrise, dappled with the flickers of light from the dress I wore at midnight. Leave it all behind. Oh, leave it all behind. Leave it all behind, and there is happiness. Yo creo que si uno estuviera pasando por una situación de quiebre o este disco te hace llorar a mares. Debe ser fuerte, fuerte. Y les digo, claro, ella se nota que habla por experiencia porque solamente una persona con la experiencia puede ser tan clara y detallista en estas sensaciones. O una persona que pueda imaginar muy bien ponerse en el lugar de otro también, si es que no tuvo la experiencia. Pero son esas sensaciones muy, muy complicadas, muy grises, muy poco blanco y negras. Está todo junto ahí. Y ya lo hemos visto en otras canciones. Como ella dice, bueno, si yo te lastimé y vos me lastimaste al mismo tiempo, como que te entiendo. No es todo tan blanco y negro. Hay otras canciones que sí, que ya marca, bueno, vos hiciste esto, chao, patada en el culo. Esta es mucho más compleja. Esperen un segundo. Porque se supone que la 5 es la que se suele ser la especial, siempre que era tolerated. Ah, sí, también tenía como algo muy así, profundo. Y sí, happiness no es angustiante en este caso, porque es inevitable. Entonces es como no te angustia, sino que te... no sé cómo explicarlo. Te hace sentir mal y listo. Dorothea. Qué frío que está esto. Hey Dorothea, do you ever stop and think about me? When we were younger, down in the park, honey, making a lark of the misery. You got shiny friends since you left town. A tiny screen's the only place I see you now. And I got nothing but well wishes for ya.
face is the same as it ever was. Ooh, but you don't like it that way. It's never too late to come back to my side. The stars in your eyes shined brighter in Tupelo. And if you're ever tired of being known for who you know, you always know me, Dorothea. Esta canción es muy diferente a las demás. Habla en este caso en segunda persona. Le habla a una persona, a una Dorothea. Y siento que en general las canciones que estamos escuchando tienen el componente de tiempo y espacio juntos. Hay un paso del tiempo, pero al mismo tiempo hay un lugar del cual una persona sale y pasado el tiempo puede llegar a volver o se ve desde otro lugar en ese lugar. No sé si se entiende. Hay una conexión entre el tiempo y el espacio. Cuando pasa el tiempo, también lo estamos viendo pasar en dos lugares diferentes. Entonces, cuando eso se vuelve a reconectar, o la imaginación de que se puede llegar a conectar, este lugar donde saliste antes es diferente. Uno podría resumir estas palabras como la palabra exilio, pero no hay un exilio acá, sino este irse y volver. El volver físico, como vimos en una de las canciones que no me acuerdo el nombre, o el volver mentalmente a esos lugares. O qué pasaría si volviera a ver a tal persona, si volviera a conectar a esa persona con este lugar, habiendo pasado tiempo. Y por eso me suena medio así como a medio country en algún punto, no sé por qué. You're a queen selling dreams, selling makeup and magazines. From you I'd buy anything. Hey Dorothea, do you ever stop and think about me? When it was calm or skipping the prom just to piss off your mom and her pageant schemes. And damn Dorothea, they all wanna be ya, but are you still the same soul I met under the bleachers? Well, ooh, I guess I'll never know. Ooh, and you'll go on with the show, but it's never too late to come back to my side. The stars in your eyes shined brighter in Tupelo. And if you're ever tired of being known for who you know, you'll always know me, Dorothea. Me gustó mucho. Me gustó mucho porque tiene como que va por la tangente al hablar de otra persona. Va esta temática de la distancia y del tiempo de una manera un poco menos fuerte que cuando se habla de las relaciones amorosas. Puede ser una relación amorosa esta o no, pero no está tan claro. Entonces es como un comentario sobre eso, más que hablar de eso. Y me parece que está bueno, está bueno. Debe ser, incluso creo que es una de las que más me gustan. Más allá de su simpleza musical, me parece que está muy lindo. Trabaja bien este tema de la distancia y el tiempo. Muy bien. Y por ahí eso decía que me hace acordar a la música country. No estoy muy versado en música country, pero yo creo que hay alguna
cosa del movimiento, ¿no? De la gente que se mueve de pueblo en pueblo y deja gente hasta que vuelve. Por ahí me estoy imaginando más los western que la música country, pero debe haber algo de eso en la temática, creo yo, de la persona que está en movimiento. Bueno, sigamos. Coney Island. Nos vamos a como una imagen muy diferente. Coney Island es una playa ahí por Nueva York, ¿no? Y The National no sé quién es. Break my soul in two, looking for you, but you're right here. If I can't relate to you any more than who am I related to? And if this is the long haul, how'd we get here so soon? De vuelta a la guitarra. Did I close my fist around something delicate? Did I shatter you? And I'm sitting on a bench in Coney Island, wondering where did my baby go? The fast times, the bright lights, the merry-go. Sorry for not making you my centerfold. Over and over, lost again with no surprises. Disappointments, close your eyes and it gets colder and colder when the sun goes down. Estoy seguro que la temática del disco es esa. Es de vuelta acá, volver a un lugar y en otro momento, pero al mismo lugar en otro tiempo. Entonces esa distancia con la persona también se nota cuando vas al mismo lugar. O sea, achicás la distancia con el pasado porque geográfico, porque volviste al mismo lugar, pero la distancia temporal es tan grande que ese mismo lugar es diferente al otro lugar. Y eso genera esa nostalgia, melancolía o sensación de vacío. Uh-huh. Revisitar esos lugares que significan otra cosa ahora. The question pounds my head. What's a lifetime of achievement? If I pushed you to the edge, but you were too polite to leave me. Do you miss the rogue who coaxed you into paradise and left you there? Will you forgive my soul when you're too wise to trust me and too old to care? Cause we were like the mall before the internet. It was the one place to be. Sí, totalmente. ¿Qué hacemos? Teníamos una palabra que era hanguear, como hangout, ahí, por el shopping. Hay una película Mallrats también, ¿no? Es eso, ir a, no siempre al shopping, pero bueno, era el lugar donde uno podía llegar a ver otros. Fuera de la escuela, ¿no? Obviamente. The mischief that gift wraps suburban dreams. Sorry for not winning you an arcade ring. Over and over, lost again with no surprises. Disappointments, close your eyes and it gets colder and colder when the sun goes down. Were you waiting at a road spot in the tree line by the gold clock? Did I leave you hanging every single day? We're standing in the hallway with a big cake. Happy birthday. Did I paint your bluest skies the darkest gray? The universe away. And when I got into the accident, the sight that flashed before me was your face. But when I walked up to the podium, I think that I forgot to say your name. I'm on a bench in Coney Island, wondering where did my baby go? The fast times, the bright lights, the merry-go.
Sorry for not making you my centerfold. Over and over, lost again with no surprises, disappointments. Close your eyes and it gets colder and colder. When the sun goes down, when the sun goes down, the sight that flashed before me was your face. When the sun goes down, but I think that I forgot to say your name over and over. Sorry for not making you mine, making you mine, making you mine, centerfold. Duras canciones, complicadas y repito, hay que ponerse a escuchar varias veces este disco, ¿eh? Son parecidas a esos discos que un poco que uno tiene que tener coraje para empezar a escucharlo. Está mucho más fuerte que Folklore en ese sentido. Sí, el otro era un poco más light, un poquito más light. Este es fuerte. Bueno. Aparece otra vez esta idea de Making You My Centerfold. En la otra canción, la culpa por ahí la tenía el otro, pero siempre está esta idea de qué manera uno no está ocupando el lugar central que la otra persona piensa que debería ocupar. Y como les decía, es esta distancia en el tiempo y en el espacio y volver en el espacio a lugares diferentes por el paso del tiempo y por cosas que han cambiado. Bueno, a ver. How's one to know? I'd meet you where the spirit meets the bones in a faith forgotten land. In from the snow, your touch brought forth an incandescent glow, tarnished but so grand. Esto se parece más a Folklore. And the old widow goes to the La música. stone every day, but I don't. I just sit here and wait, grieving for the living. Oh, goddamn, my pain fits in the palm of your freezing hand, taking mine, but it's been promised to another. Oh, I can't stop you putting roots in my dreamland. My house of stone, your ivy grows, and now I'm covered in you. Sí, hay una canción en Folklore que es muy parecido a ese arpegio de guitarra. Invisible Strings, puede ser. Sí. Está toda la imagen de la naturaleza está muy linda, con un poco de algo más oscuro, ¿no? The old widow goes to the stone every day, ¿no? Esta cosa medio de cementerio, where the spirit meet the bones. Hay una cosa de medio oscura también, porque es esas plantas que crecen entre las piedras, hiedras en este caso, que también se meten como en esas profundidades como medio oscuras y tenebrosas y misteriosas. I wish to know the fatal flaw that makes you long to be magnificently cursed. He's in the room, your opal eyes are all I wish to see. He wants what's only yours. Oh, goddamn, my pain fits in the palm of your freezing hand, taking mine, but it's been promised to another. Oh, I can't stop you putting roots in my dreamland. My house of stone, your ivy grows, and now I'm covered. Clover blooms in the fields, spring breaks loose, the time is near. What would he do if he found us out? Crescent moon, coast is clear, spring breaks loose,
Taylor. Sí, pareciera ser que acá es como la otra parte de lo que le está pasando, de todo ese decaimiento de la relación en decadencia que vimos antes de las relaciones, con esta especie de casa de piedra de alguna manera, como si estuviera creciendo algo nuevo, pero es algo nuevo que no es como renovado, sino como que está raro, como que está creciendo raro. Entre las rendijas, entre las cosas. No sé, por ahí estoy imaginando. Me tiene un poco perdida esta canción, pero estoy imaginando eso. Oh, goddamn, my pain fits in the palm of your freezing hand. Taking mine, but it's been promised to another. Oh, I can't stop you putting roots in my dreamland. My house of stone, your ivy grows, and now I'm covered. And I'm covered in you. So yeah, it's a fire, it's a goddamn blaze in the dark, and you started it, you started it. So yeah, it's a war, it's the goddamn fight of my life, and you started it, you started it. Si tirás blaze, o sea, fuego en esto, imagino que todo ese ivy que crecía en la casa se muere y queda la piedra nada más. Oh, I can't stop you putting roots in my dreamland. My house of stone, your ivy grows, and now I'm covered in you. In you. Now I'm covered in you. Sí, tengo la sensación de que este disco me gusta mucho por las letras, más que por la música en sí. No hay canciones, hay algunas canciones, pero no tantas que diga tipo, uy, mira, este ritmo, tac, tac, tac. No porque te haga bailar el ritmo, sino porque te haga sentir como algo muy así, diferente en el cuerpo, aunque no sea bailable, digo. Pero las letras son súper densas, complicadas, es interesante eso. Bueno, sigamos, a ver. Cowboy Like Me. And the tennis court was covered up with some tent-like thing. And you asked me to dance, but I said dancing is a dangerous game. Oh, I thought this is gonna be one of those things. Now I know I'm never gonna love again. I've got some tricks up my sleeve. Takes one to know one. You're a cowboy like me. Never wanted love, just a fancy car. Now I'm waiting by the phone like I'm sitting in an airport bar. You had some tricks up your sleeve. Takes one to know one. You're a cowboy like me. No dice con quién canta esto acá, dice Cowboy Like Me y no dice si está cantando con alguien más, pero hay una persona atrás cantando aparte. Está buena, me gusta. Acá pareciera que está mostrando como vamos a bailar y de vuelta todo otra vez, pero como que se da cuenta que otra persona está en la misma y como que no pasa por el lado del amor. Hay una melodía también que apareció que me suena de algo y todavía no la descubrí, ya la voy a descubrir. Perched in the dark, telling all the rich folks anything they wanna hear, like it could be love. I could be the way forward only if they pay for it. You're a bandit like me, eyes full of stars, rushing for the good life. Never thought I'd meet you
solo de guitarra. Los solos de guitarra en Taylor Swift cuando aparecen son muy en el fondo, y acá también empezó más en primer plano, pero muy en el fondo. También me parece que se conecta mucho con la música country. Acá hay un poquito más de sonido country en algunos momentos, pero de vuelta a la temática, no solo porque dice you're a cowboy like me, la palabra cowboy, sino porque la temática de la persona, yo le decía que se va moviendo por diferentes lugares, y cuando se va moviendo por diferentes lugares, a veces la temática country tiene esta cosa de, me parece, de la persona que no, o por ahí es más de cowboy, de la persona que no pertenece a un lugar, sino que va de un lugar a otro, tratando de no sentar raíces, y para eso como que tiene como actitudes y trucos para no engancharse demasiado con la gente, y todo es como medio volátil. In the dark, telling all the rich folks anything they wanna hear, like it could be love. I could be the way for it, only if they pay for it. You're a bandit like me, eyes full of stars, hustling for the good life. Never thought I'd meet you here. It could be love. We could be the way for it, and I know I'll pay for it. Skeletons in both our closets, plotted hard to fuck this up. And the old men that I've swindled really did believe I was the one. And the ladies nudging out their stories about when you passed through town. Oh, that was all before I locked it down. Like the gardens of Babylon. Na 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 na. Ay, ¿dónde me suena eso? With your boots beneath my bed, forever is the sweetest calm. Conde como engaño, ¿no? I had some tricks up my sleeve. Takes one to know one. Cowboy like me, and I'm never gonna love again. I'm never gonna love again. La armónica para completar la imagen cowboy. Sí, capturó muy bien el sonido así como cowboy, música folk, ¿no? Sobre todo con la guitarra. Y eso. Podría haber sido, perdón, y la armónica. Podría haber sido una canción de Tom Petty, por ejemplo. También, muy linda. Esta me gustó mucho en cuanto a música también. Me parece que está muy bien en cuanto a música. No solamente la letra. Y un poquito la letra me parece que se animó a una situación, imagino acá un poco más imaginaria, y está bueno que no sea siempre la experiencia de ella, ¿no? Como dos maestros del engaño, no del engaño de tipo ladrón, sino como, bueno, esto, ¿no? El desapego en cada lugar que vas, y eso implica no decir toda la verdad, forzar las cosas de cierta manera. ¿Y qué pasa cuando dos personas así se encuentran? Es el llanero solitario encontrándose con la llanera solitaria, ¿no? En este caso, encontrándose con esos dos mundos juntándose, que siempre van paralelos. Sigamos con más. Long Story Short. Qué cambio, en el ritmo. Faithfully, I tried to pick my battles till the battle picked me. Misery, like the war of words I shouted in my sleep. And you passed right by. I was in the alley surrounded on all sides. A knife
cuts both ways if the shoe fits. Walking it till your high heels break. And I fell from the pedestal right down the rabbit hole. Long story short, it was a bad time. Pushed from the precipice, clung to the nearest lips. Long story short, it was the wrong guy. Now I'm all about you. I'm all about you. Yeah, yeah. I'm all about you. Esta canción me hace acordar mucho a Folklore. Me parece que en Folklore está este tipo de ritmo, estaba la melodía, etcétera. Estamos llegando al momento en el cual del disco, que es pasado la mitad ya del disco, en el cual toda esa melancolía y autoflagelo sobre lo que pasó y introspección está pasando a cosas nuevas. Puede ser, a ver. Se nota, estas últimas canciones se notan un poquitito más positivas. Actually, I always felt I must look better in the rear view. Missing me at the golden gates they once held the keys to. When I dropped my sword, I threw it in the bushes and knocked on your door. And we live in peace, but if someone comes at us, this time I'm ready. Cause I fell from the pedestal right down the rabbit hole. Long story short, it was a bad time. Como que aprendió la humildad, ¿no? Long story short, it was the wrong guy. Now I'm all about you. I'm all about you. Yeah, yeah. I'm all about you. No more keeping score. Now I just keep you warm. No more tug of war. Now I just know there's more. Perdón, pero conociendo todo el historial de lo que ha pasado en cada canción, en cada disco o en los que escuché, este No More al final termina siendo de vuelta, va a volver a pasar, ¿no? En otro disco vamos a ver de cómo sí pasaba esto. Es como la historia de nunca acabar. No more keeping score. Now I just keep you warm. And my waves meet your shore ever and evermore. Past me, I wanna tell you not to get lost in these petty things. Your nemesis will defeat themselves before you get the chance to swing. And he's passing by, rare as the glimmer of a comet in the sky. And he feels like home if the shoe fits, walking it everywhere you go. And I fell from the pedestal right down the rabbit hole. Long story short, it was a bad time. Pushed from the precipice, climbed right back up the cliff. Long story short, I survived. Now I'm all about you. I'm all about you. I'm all about you. I'm all about you. Yeah, yeah. I'm all about you. Yeah, yeah. I'm all about you. Long story short, it was a bad time. Long story short, I survived. Uno se pone a pensar si es simplemente el hecho de empezar una nueva relación que te hace sentir que esto va a ser diferente, o si realmente hay un momento en el que esto cambia. Por ahí la diferencia está en las que perduran y no perduran el tiempo que se sostiene eso. Obviamente hay parejas y relaciones en las que es muy fuerte la diferencia, es muy fuerte cosas complicadas que hacen que se quiebren, pero me pregunto si esto de keeping score, no more doing this, no more doing that, ¿realmente después de un tiempo largo de pareja se puede no hacer eso? ¿O simplemente uno lo puede llevar de otra manera hasta que en algún momento con alguna persona uno ya se mantiene con esa persona y trata de manejar eso? Pero imaginar que eso se acabó tiene más que ver, me parece, con la expectativa de una nueva relación que con otra cosa. Ojalá pudiera ser. Me pregunto la tapa del disco, ¿no? No solamente las trenzas, por ahí es para otro momento decir esto, para el final, pero te da una cosa medio así, más folk, medio de, no sé,
invierno, no sé por qué, me da esa sensación. Hogareño, que qué bueno, sea algo que me gustaría tener el pelo largo para poder, es algo que entre las varias cosas que envidio de la facilidad de las mujeres para ciertas cosas estéticas son las trenzas. He tenido alguna vez algunas chiquitas porque no me daba el pelo, pero tampoco me da como el contexto, no sé. Qué lindo puede hacerse una cosa así. Y está como mirando, parecía ser como esto que decía yo, ¿no? De llegando a ese lugar de vuelta. Está como llegando a un lugar, pareciera ser. Que tiene una idea medio cowboy también eso. La llegada al pueblo. O podemos decir que se está yendo, pero yo no lo veo tanto como que se está yendo, ¿eh? Parecía ser como que enfrentándose a algo que está por venir. Que es ver de vuelta ese lugar que había visto hace mucho tiempo con otros ojos. Y me parece que sí, que en estas últimas canciones estamos un poco más positivos en cuanto a lo que viene. Después de haber pasado por esa etapa melancólica. Marjorie. Hay varios nombres de personas. Estaba Dorothea. Ahora está Marjorie. Never be so kind, you forget to be clever. Never be so clever, you forget to be kind. And if I didn't know better, I think you were talking to me now. If I didn't know better, I think you were still around. What died didn't stay dead. What died didn't stay dead. You're alive in my head. What died didn't stay dead. What died didn't stay dead. You're alive, so alive. Be so polite, you forget your power. Never wield such power, you forget to be polite. Me parece que sigo insistiendo en esto de la distancia, el espacio y el tiempo, ¿no? What died didn't stay dead, you're alive, so alive. In my head. De vuelta, o sea, eso que parece que el tiempo puede quebrar, o que la distancia, en este caso viaja con ella en la cabeza. Por eso cuando uno viaja a otro lugar, reaparece ese pasado, porque sigue ahí adentro, porque en el afuera no está. El afuera es diferente, que es lo que quería marcar con las otras canciones, ¿no? Que genera melancolía porque no está el afuera. Pero al mismo tiempo, eso está en la cabeza, una imagen distorsionada, diferente a lo que por ahí será la realidad, pero está en la cabeza. Esa persona, ese sentimiento, lo que sea. And if I didn't know better, I think you were listening to me now. If I didn't know better, I think you were still around. What died didn't stay dead. What died didn't stay dead. You're alive in my head. What died didn't stay dead. What died didn't stay dead. You're alive, so alive. The autumn chill that wakes me up. You love the amber sky so much. Long limbs and frozen swims. You'd always go past where our feet could touch. And I complained the whole way there. The car ride back and up the stairs. I should have asked you questions. I should have asked you how to be. Asked you to write it down for me. Should have kept every grocery store receipt. Cause every scrap of you would be taken from me. Watched as you signed your name, Marjorie. All your closets of backlog dreams. And how you left them all to me. What died didn't stay dead. What died didn't stay dead. You're alive in my head. What died didn't stay dead. What died didn't stay dead. You're alive, so alive.
un poco se me dio vuelta la idea. Tenemos a Dorothea, Marjorie, más allá de por ahí algunas seguramente teorías que deben haber circulado por ahí sobre la posibilidad de una pareja mujer o algún amor o alguna atracción así, no me parece que vaya por ese lado, aunque por ahí puede ser. Pareciera ser como que es gente importante en su vida que está ahí, ¿no? Y que está ahí en su cabeza todavía. Por ahí es alguien a quien perdió. Y esas frases que se repiten al revés podrían ser como las frases que por ahí le ha dicho ella alguna vez. And if I didn't know better, I think you were singing to me now. If I didn't know better, Claro. I think you were still around. I know better, but I still feel you all around. I know better, but you're still around. Durísima. Y al final uno tiene la sensación de que perdió a alguien. A alguien se le murió. Es un disco durísimo, durísimo. Se sentó a pensar y a reflexionar en todas esas cosas de la vida y es como que mentalmente o físicamente fue visitando esos lugares, esos recuerdos desde otra perspectiva y lo único que encontró cuando los buscó fue melancolía y tristeza. Fuertísimo este disco. Un disco post pandemia también, ¿no? Y que también te marca como Midnights, por un lado, si bien algunos sonidos pueden parecer parecidos o melodías, como decía antes, la onda cambia totalmente, ¿no? Esa reflexión de medianoche sobre ciertas cosas, ¿no? Ese Midnights, no está tanto puesto en algo tan melancólico como acá en Nevermore. Fuertísimo este tema. Si hubiese entendido desde el principio, creo que no iba a aguantar. Vamos, que se está haciendo largo, ¿no? Closure. No el disco, sino el video mío. Wow. Está bueno, un poco más de... It's been a long time, and seeing the shape of your name still spells out pain. Rarísimo el... It wasn't right, the way it all went down. Looks like you know that now. Yes, I got your letter, yes, I'm doing better. It cut deep to know you're right to the bone. Yes, I got your letter, yes, I'm doing better. I know that it's over, I don't need your closure. Your closure. Espectacular no sé en qué ritmo está, en qué tum, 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 tum. Está hecho de una manera que la música se anticipa y parece como que la voz está corriendo por detrás del tum, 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 tum. Al fin una cierta... porque venía medio tradicional el tema musical. Y acá hay una experimentación y ganas de hacer algo diferente con la música que me parece que muy bueno y que está muy bien y que parece súper complejo para cantar y tocar. Debe ser muy difícil hacerlo al mismo tiempo. No sé si las hace en vivo esta canción, pero sí, debe ser complicadísimo. Don't treat me like some situation that needs to be handled. I'm fine with my spite and my tears and my beers and my candles. I can feel you smoothing me over.
Yes, I got your letter. Yes, I'm doing better. It cut deep to know you right to the bone. Yes, I got your letter. Yes, I'm doing better. I know that it's over. I don't need your closure. Your closure. Your closure. Your closure. I know I'm just a wrinkle in your new life. Staying friends would iron it out so nice. Guilty, guilty, reaching out 2, 3, across the 4, sea. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, en 5. And it's oh so unnecessary. Yes, I got your letter. Yes, I'm doing better. It cut deep to know you right to the bone. Yes, I got your letter. Yes, I'm doing better. I know that it's over. I don't need your closure, closure, your closure, your closure. Muy bueno ese sonido espectacular. Creo que son 5 tiempos. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Por eso parece como raro. Porque no es par, es... ¡Wow! Espectacular en cuanto a la música. Acá me parece que dejó mucho detrás la letra, quedó medio atrás la letra. Por ahí yo tampoco le presté tanta atención. I don't need your closure. Ok. I'm fine with my spite and my tears and my beers and my candles. I can feel you smoothing me over. Claro, no me des un cierre, dice, ¿no? Estoy bien con todo esto alrededor mío que me hace que, ¿no? Estoy bien llorando, estoy bien con esto, con las velas. No necesito que vengas a darme un cierre. ¿Qué nos quedan? 3. Closure podría ser la última porque se llama Closure, pero nos queda una que se llama Evermore, que supongo que es la última. Y después son los bonus tracks. El tema que da nombre al disco. O que de casualidad tiene el mismo nombre, no sé. Quedó un poco atrás la guitarra. Las guitarras quedaron un poco atrás. Gray November, I've been down since July. Motion capture put me in a bad light. I replay my footsteps on each stepping stone, trying to find the one where I went wrong. Writing letters addressed to the fire, and I was catching my breath, staring out an open window, catching my death. And I couldn't be sure. I had a feeling so peculiar that this pain would be forevermore. Featuring Bon Iver también. Hey December, guess I'm feeling unmoored. Can't remember what I used to fight for. I rewind the tape, but all it does is pause on the very moment all was lost, sending signals to be double-crossed. And I was catching my breath, barefoot in the wildest winter, catching my death. And I couldn't be sure. I had a feeling so peculiar that this pain would be forevermore.
Sí, de principio a fin es un disco que te parte al medio si estás en una situación complicada. Tiene eso, me parece que si vos estás, por eso por ahí no me ven como emotivamente tan conmovido. Si estás en una situación que puedes relacionarte con esto, te va a hacer pelota. Pero no sé si te hace pelota si estás en otra. No sé si te mete en un mundo que después te, te lo saca, te arrebata y te hace sentir mal. Sino que te acompaña si ya te sentís mal. Tengo esa sensación. Cannot think of all the cost, all the things that will be lost. Or can we just get a pause to be certain we'll be tall again? Where the weather be the frost, or the violence of the dog days. I'm on waves of being tossed. Is there a line that I could just go across? And when I was shipwrecked, I thought of you. All the things that will be lost now. In the cracks of light, Just get apart. I dreamed of you. To be certain we'll be torn and be thinking. And it was real enough Rather be the front. to get me through. All the violence of the dark days. Out on waves, being tossed and being torn. I swear. Is there a line that we can just go across? And I was catching my breath. Floors of a cabin creaking under my step. And I couldn't be sure. I had a feeling so peculiar. This pain wouldn't be forevermore. Evermore. Evermore. This pain wouldn't be forevermore, evermore. Sí, y al final como que le pone el lado positivo. This pain wouldn't be forevermore, como que si se diera cuenta en esa cabaña de madera, con el piso de madera, que hace... ¿Cuánto no pisa el piso de madera? ¿Vieron qué lindo ese sonido? Que it wouldn't be forevermore. Está bien, está bien. Me parece que tenía más sentido si terminaba pesimista, pero me parece bien que le dé el toque optimista. Pero prefería por ahí que se mantenga en esa situación. Ya que viene así, que se mantenga en... Bueno, está todo mal. Punto. Sin perspectiva, sin nada. Está todo mal. Muy lindo. Y cuando hace ya hizo otro dúo con este tipo. Y también me parece que quedó muy bien. Ahí está, un poquito. Ahora me parece que quedan las bonus tracks, que son Right Where You Left Me y It's Time to Go, que deben haber salido después o inmediatamente. Veamos las últimas dos canciones de Evermore. Friends break up, friends get married, strangers get born, strangers get buried, trends change, rumors fly through new skies, but I'm right where you left me. Matches burn Ahí after está de the vuelta el other, country. pages turn and stick to each other, wages earned and lessons learned, but I'm right where you left me. Help, I'm still at the restaurant, still sitting in a corner I haunt, cross-legged in the dim light, they say what a sad sight. I swear you could hear a hairpin drop right when I felt the moment stop, glass shattered on the white cloth, everybody moved on. I
Momento, porque se ve que no hay un freno. Esta canción tendría que haber estado en el disco por ahí, ¿no? Es incluso me parece mejor que otras y conecta más con la primera parte, con el sonido de la primera parte del disco. Y tiene, por ahí, por eso está por fuera, pero tiene todo lo que decía, pero visto desde otro punto de vista. En vez de moverse y volver a un lugar de forma diferente, acá es todo al revés. Todo se movió y yo me quedé en este lugar. Es exactamente lo contrario, espejado a todo lo que veníamos viendo de lugares nuevos en otro tiempo, ¿no? No hay un movimiento en el cual volvés y las cosas son diferentes. Todo se fue y todo cambió excepto yo, el punto focal. Y creo que si hay una canción que se conecta con la imagen que tenemos ahí del disco, probablemente sea esta. Y tiene esta cosa de la guitarra más country. They expected me to find somewhere, some perspective, but I sat and stayed right where you left me. You left me, no. You left me, no. You left me no choice but to stay here forever. You left me. You left me, no. Oh, you left me, no. You left me no choice but to stay here forever. Did you ever hear about the girl who got frozen? Time went on for everybody else, she won't know it. She's still 23, inside her fantasy, how it was supposed to be. Did you hear about the girl who lives in delusion? Breakups happen every day, you don't have to lose it. She's still 23, inside her fantasy, and you're sitting in front of me at the restaurant when I was still the one you want. Cross-legged in the dim light, everything was just right. I could feel the mascara run. You told me that you met someone. Glass shattered on the white cloth, everybody moved on. Help, I'm still at the restaurant, still sitting in a corner I haunt. Cross-legged in a dim light, they say what a sad sight. I stayed there, dust collected on my pinned up hair. I'm sure that you got a wife out there, kids and Christmas, but I'm unaware, 'cause I'm right where I cause no harm. Mind my business if I love died young. I can't bear witness and it's been so long. But if you ever think you got it wrong, I'm right where you left me. Probablemente esté siendo una de mis canciones preferidas esta. El tema elegido, la temática, el punto de vista, cómo cambia de She and I, la música. Sí, no sé por qué no era parte del disco. Me parece buenísimo. You left me, no. You left me, no. You left me no choice but to stay here forever. You left me. You left me, no. You left me, no. You left me no choice but to stay here forever. Muy buena canción con un tren así, digamos, de letra muy que va para adelante, cosas. Y la imagen de la persona ahí petrificada en ese momento, en ese tiempo. Un disco sobre el tiempo, la distancia y el espacio. Estoy seguro. O sea, es un disco sobre el movimiento entre ese tiempo y espacio. Sea porque no hay movimiento, sea porque hay movimiento, sea porque una cosa se mueve a diferencia de la otra, porque no concuerdan. Es un disco temático en ese sentido. Muy linda canción, muy buena canción. It's Time to Go, la última de los bonus tracks.
is cold and the chatter gets old, you ask for the tab. Oh, that moment again, he's insisting that friends look at each other like that. When the words of a sister come back in whispers that prove she was not, in fact, what she seemed, not a twin from your dreams, she's a crook who was caught. That old familiar body ache that snaps from the same little breaks in your soul. You know when it's time to go. At your job, then the son or the boss gets the spot that was yours. We're trying to save for the kids when keeping it how it is will only break their hearts worse. That old familiar body ache that snaps from the same little breaks in your soul. You know when it's time to go. Otra canción que podría estar en el disco. Estas dos canciones son para mí mejores, no sé si mejores, pero me están gustando más a esta primera escucha que otras del disco y me están haciendo sentir cosas más fuertes. Deja de ser tanto ver como alguien está mal, o sea, porque de vuelta, Evermore como disco es como que hay una persona que le está pasando mal. Y si la miras de afuera y no te está pasando lo mismo, uno nota el problema y puede acompañar. Pero si está pasando lo mismo, por ahí uno se mete también en toda esa angustia. Pero estas sí te meten en un mundo que solo, estas canciones solo, por la canción, te hace sentir algo, aunque vengas con otro mood de, ¿cómo se dice? Otro estado de ánimo de tu cabeza. Me están gustando mucho estos bonus tracks. Sometimes giving up is the strong thing. Sometimes to run is the brave thing. Sometimes walking out is the one thing that will find you the right thing. Sometimes giving up is the strong thing. Sometimes to run is the brave thing. Sometimes walking out is the one thing that will find you the right thing. 15 years, 15 million tears, begging till my knees bled. I gave it my all, he gave me nothing at all, then wondered why I left. Now he sits on his throne in his palace of bones, praying to his greed. He's got my past frozen behind glass, but I've got me. That old familiar body ache that snaps from the same little breaks in my soul. I know when it's time to go. Sometimes giving up is the strong thing. Sometimes to run is the brave thing. Sometimes walking out is the one thing that will find you the right thing. Sometimes giving up is the strong thing. Sometimes to run is the brave thing. Sometimes walking out is the one thing that will find you the right thing. That will find you the right thing. And you know in your soul that you know your soul when it's time to go. No parece tan folk esta canción, pero si uno presta atención hay como un slide atrás, que se usa mucho en canciones así, medio country también, y el arpegio, o sea, como está tocando, tiene como un fondo country. Está muy bien esta canción, tiene otro mensaje aparte. Un mensaje en este caso es un poquito más positivo en el sentido de que, bueno, estas rupturas, primero que se da cuenta, dice, bueno, ya por la experiencia ya me doy cuenta cuando esta cosa, ya it's time to go, es hora de ir, de partir. Pero al mismo tiempo tiene esta cosa medio pesimista de que lo mejor por ahí a veces es el camino de ese tipo de dolor. Pero bueno, frente a otro dolor quizás es mejor.
qué sonido. Bueno. Uf, qué disco, ¿eh? Qué disco. Un poco ya dije. Yo creo que esta similitud en la cantidad de escuchas que tienen todos los temas debe tener que ver con que se escuchan juntos, como disco entero, excepto los dos primeros. Quizás los dos primeros es que la gente empieza a escuchar y dice, no, para, no puedo ahora. Pero me parecía hacer que uno destaque como hit, digamos, por encima de los demás. Willow aparece como más, pero por ahí porque tiene algún video o alguna cosa así, eso suele pasar a veces, por ser un single o algo. Pero es un disco que tenés que tener ganas de meterte, de ponerte en una situación así como medio melancólica y triste. Y me parece que no es para cualquier momento eso. Los demás que escuché, bueno, 1989 sobre todo, Midnights también, y Folklore también, son discos que podés escuchar en así nomás. No así nomás, pero que permiten un poco de... Pero este me parece que es fuerte. Mucha gente debe haber sentido que puede expresar en estas cosas lo que le está pasando y por eso debe haber tenido una conexión muy fuerte con este disco. Yo no sé si me gusta más que Folklore. Creo que estoy por ahora haciendo Team Folklore en esta dupla, pero tengo que escucharlo mucho más. Folklore ya lo escuché varias veces y Evermore lo escuché solo una vez. Porque cuando yo termino de escuchar estos discos, después créanme que los sigo escuchando, porque se vuelven parte de lo que escucho en la cotidianidad más o menos cada tanto. Así que bueno, me gustó mucho el disco, pero siento que es para momentos especiales, para situaciones especiales y que por eso uno puede enganchar más o menos. No tanto como otros que por ahí puedes enganchar en cualquier momento. Me encantó la onda un poquito más country, las guitarras, las letras. Las letras tocan temas profundos y se preguntan por situaciones profundas. Me parece muy bueno. Bueno, excelente que ya tengo 4 discos escuchados de Taylor Swift. Hay que ver cuál es el siguiente. Obviamente por ahí en el medio voy con otros discos, pero voy a darle tiempo para escucharlo. Y cuando salga el próximo, ¿no? The Torture Poets Department, seguramente lo escucharemos también a ver para dónde fue la señorita o señora Taylor Swift. Bueno, si estuvieron hasta acá esperando, escuchando, no sé si esto va a salir completo o no, porque a veces lo bloquea YouTube. Suscríbanse, acuérdense, tienen ahí el cafecito para aportar cualquier cosa. Espero que les haya gustado. Comenten, denle me gusta, compartan, charlen ahí en los mensajes. Y nos vemos la próxima. Gracias por acompañarme hasta acá. Para mí es un placer haber conocido esto y escucharlo junto a ustedes. Nos vemos. Chau, chau.